Mana mana, wabaye Imana mana we. Shalom bakunzi b'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije cyane, bifurije amahoro ya Kristo Yesu mwagaze imitima yanyu. Ndabakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu, ukaba utaragira subscribe uyikore. Umviriza rero, ndakwereka, ndakwifurije ukwezi kwiza kw'icenda, ukwezi twatanguye. Haleluya! Umwana avukira amezi 9. Urashobora kuba wari umaze amezi 9 cyangwa imyaka urindira igitangaza cyawe. Reka ndakwifurize ngo kuno kwezi kuzakubera imfura mu yandi mezi yose. Haleluya! Reka kuno kwezi, uyu munsi wacu uno munsi, reka tuguhanurire, tukubwire ijambo ry'Imana. Uku kwezi kuzokubera ukwezi kw'imfura. Ndakwifurije kuzobona Imana ikora mu buzima bwawe. Ndakwifurije igitangaza kivuga mu buzima bwawe. Haleluya! Reka ndakwifuriza rino jambo ryanditse muri Zaburi, yanditse mu gitabo cya 21, igice cya 21, umurongo wa 2. Haravuga ngo: "Wamuhaye ico umutima we wifuza, ntiwamwimye ico iminwa yiwe yasabye." Haleluya! Imana iguha ico umutima wawe wifuza. Hari icyo umutima wifuza, hari icyo iminwa igize iminsi isaba. Ndagusengeye ngo kuno kwezi kw'icenda Imana iguhe ico iminwa yawe imaze igihe isaba. Haleluya! Ico umaze igihe uyibwira, ico umaze igihe uyibwira, nicyo ndakwifurije kuno kwezi. Umurongo wa 3 ukavuga ngo: "Wamusanganije kuko umusanganije imigisha y'ibyiza." Imana igusanganiza imigisha y'ibyiza muri kuno kwezi. Haleluya! Abana bagiye gutangura amashuri, Imana izo basanganize imigisha y'ibyiza. Imana igusanganize imigisha y'ibyiza. Amen. "Wamwambitse igisibo cy'izahabu nziza mu mutwe." Imana igusanganiza ishimwe kuno kwezi. Imana igusanganize indirimbo nshya kuno kwezi. Imana igusanganize impundu kuno kwezi. Imana igusanganize ubwiza uku kwezi. Haleluya! Uku kwezi kw'icenda ndakwifurije iri jambo rivuga ngo: "Wamuhaye icyo umutima we wifuza, ntiwamwimye icyo iminwa yiwe yasabye." Warasabye, haleluya, ugize iminsi usaba, iminwa yawe igize iminsi ivuga. Reka ndakwifuriza ngo Imana yo mu ijuru, Data se Umwami wacu Yesu Kirisito, iguhe umutima wawe wifuza, igusanganize indirimbo sha, igusanganize ubwiza bw'Imana, igusanganize. Haleluya! Kuno kwezi kuzakubera ukwezi kudasanzwe. Uku kwezi ibyawe bisa n'ibipfuye, ibyawe bisa n'ibipfuye bizumva Imana, kuko twizeye Imana izayita ibitariho nk'ibiriho. Kadusome mu Baroma, mwumvirize, mu Baroma igice cya 4, umurongo wa 17, haravuga ngo: "Mu nyonga z'iyo yizeye, kuko byanditswe ngo: 'Kugize sekuruza w'amahanga menshi, kugize sekuruza w'amahanga menshi.' Niyo Mana izura abapfuye kandi yita ibitariho nk'ibiriho." Haleluya! Ibyo bisa n'ibipfuye, reka ndabibwire ijambo ry'Umwami ngo bibe bizima. Haleluya! Oh haleluya! Urashobora kuba umaze igihe kirekire urushe, uremerewe, umerewe nabi mu mutima. Dufite Imana izizura ibyapfuye kandi izayita ibitariho nk'ibiriho. Haleluya! Oh, hari ibyo kuraba urebesha amaso ukavuga ngo: "Mana, ibi bintu bimeze gute?" Umva, twizeye Imana izizura ibyapfuye kandi ikita ibitariho nk'ibiriho. Ibyo bitari bipfuye, uko kwezi kw'icenda kuzakubera imfura, ibyo nyine bibe bizima, bisubire byumva Imana. Haleluya! Umva ikintu ndagusabye muri kuno kwezi kw'icenda: Imana iguheze umutima wizera, ntugacike intege. Haleluya! Ntukemere Satani ngo aza kuganiriza aguhe ayandi majwi. Oya, ntugacike intege, shishikara kwizera. Umviriza ngene umurongo wa 20, ngene umurongo wa 19 ngene uvuga hano: Kandi ntiyagabanuka no kwizera yitegereje umubiri wiwe umaze kuba kaheze, kuko, haleluya, kuko yari amaze nk'imyaka 100. Umurongo wa 18, kandi ku murongo wa 18: "Aburahamu yizera yizigiye ibito kwizigiwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi, kuko byavuzwe ngo: 'Urubyaro rwawe niko ruzongana.' Kandi ntiyagabanuka no kwizera." Imana ikurinde kugabanuka no kwizera. Shishikara wizere, muvandimwe. Imana ikurinde, haleluya, Imana ikurinde gucika intege. Shishikara kwizera. Umva, kuno kwezi kw'icenda ntukagabanuka no kwizera, uzoshishikara, Imana izaguha icyo umutima wawe wifuza. Umva, ntiyagabanuka, kandi ntiyagabanuka no kwizera. Kandi Aburahamu yizera yiziga ibito kwiziwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi, kuko byavuzwe ngo: 'Urubyaro rwawe niko ruzongana.' Kandi ntiyagabanuka no kwizera yitegereje umubiri wiwe umaze kuba kaheze, kuko yari amaze nk'imyaka 100 y'amavuko yiwe, na Sara yari yaraciye, ariko yiyumvira icyo Imana yamusezeraniye. Haleluya! Yiyumviriye icyo Imana yamusezeraniye. Imana yacu izisezeranye gashitsa. Haleluya! Hari icyo Imana yagusezeraniye? Reka ndakubwire ngo Imana ishikane iryo sezerano ryawe muri kuno kwezi kw'icenda. Iryo sezerano ryawe, ndakwifurije kuno kwezi ko kubera ukwezi ko gushikana, ko gushitsa kw'amasezerano yawe. Kuno kwezi Imana izoshitse ibyo yagusezeraniye. Haleluya! Sara ngo amaze kubona umubiri wiwe, haleluya, amaze kubona kandi ntiyagabanuka no kwizera, yitegereje umubiri wiwe umaze kuba kaheze, kuko yari amaze nk'imyaka 100, nk'ijana y'amavuka yiwe. Sara yari yaraciye, ariko yiyumvira icyo Imana yamusezeraniye. Ntiyakekerejwe no kutizera, ariko aremeshwa cyane no kwizera, ahesha Imana icubahiro. Aleluya! Ndakwifurije guhesha Imana icubahiro muri kuno kwezi. Ndakwifurije guhesha Imana icubahiro. Amenya neza adakekeranya yuko yasezeranye ari ishobora kubikora. Haleluya! Ndagusengeye, Umwami Yesu abigukorere kuno kwezi. Uku kwezi kukubera ukwezi kw'imfura, uku kwezi kukubera ukwezi k'umunezero. Haleluya, amen. Mu gitabo cy'Abaheburayo, igice cya 11, umurongo wa 11, aravuga ijambo ryiza riravuga ngo: "Ukwizera niko kwatumye Sara ashobozwa gusama inda naho yari yaciye, kuko yiyumviriye yuko yasezeranye ariyo kwizerwa." Haleluya! Yiyumviriye yuko iyasezeranye ariyo kwizerwa. Hari isezerano ufite? Yasezeranye niyo kwizerwa. Amen. Umwami Yesu agushikane, asohoze icyo yakuvuzeho, agusohoreze aya masezerano yawe muri kuno kwezi kw'icenda. Umwami Yesu agusohoreze amasezerano yawe, igusanganize imigisha y'ibyiza, iguheze icyo umutima wawe wifuza, yishitse inama zawe zose. Haleluya! Imbabazi n'ukuri bizogendane nawe. Ndakwifurije ukwezi kwiza k'umugisha, kw'amahirwe, kw'indirimbo sha uzaririmbe zaburi yawe. Yesu aguhezagire. Reka ndagusengere. Ndagushimiye Kirisito Yesu, Mwami wacu. Ndagukunda Mwami, ndagukunda, ndagukundira ijambo ryawe. Ndasengeye uno mwene data uri kuranumviriza, kuno kwezi twatanguye kuzamubere ukwezi kwiza. Haleluya! Umuntu uri kuranumviriza arwaye, ndadekaraye gukira muri kuno kwezi. Ikiganza cyawe cyiza kimukoreho, ashobore gukira. Haleluya! Yumve atabawe Mwami, agirirwe umugisha nawe mu izina rya Kirisito Yesu. Hari abamaze imyaka, Mwami, bari mu bibazo bitandukanye. Ndasenze ngo basanganize imigisha y'ibyiza. Ndatuye rino jambo, Mwami, ngo ni Imana izuzura ibyapfuye, izayita ibitariho nk'ibiriho. Hari ibisa n'ibipfuye, ndavuze ngo nibibe bizima mu izina rya Kirisito Yesu. Haleluya! Sara ngo yabonye umubiri wiwe amaze kuba, ariko ngo ntiyakekeranishwa no kutizera, arizera, ahesha Imana icubahiro, amenya neza kuko Imana icyo yavuze Imana igisohoza. Hari ibyo basezeraniye Imana, uku kwezi kw'icenda ubasohoreze ibyo bavuzeho. Urakoze, icubahiro ni cyawe mu izina rya Kirisito Yesu, Umwami wacu. Amen. Yesu abahezagire. Mana.